Vorsicht mit dem neuen Reifen und vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen.